la Cima del Bosque reafirmamos nuestro compromiso con la preservación del medio ambiente, destinando una de las 5 hectáreas del desarrollo a áreas verdes para el bienestar de la comunidad. Plantaremos más de 400 ejemplares de especies endémicas dentro del fraccionamiento, contribuyendo así a la biodiversidad local. Además, donaremos más de 6.000 árboles de diferentes especies al Parque Estatal Flor del Bosque, apoyando la reforestación y el cuidado del entorno natural. En la Cima del Bosque trabajamos cada día para construir un futuro más verde y sostenible para todos. Visítanos y descubre los excelentes beneficios de vivir en la Cima del Bosque.